X Market, tap qasında mektep, balalar baqshası bar, klinikası bar jerlerden 4 sotıklı gerbish óriwge tayın turǵan jer orın usınamız, ázizler. Qolaylı variantlardıń biri deydi. Delinedi, deydi emes, delinedi. Mine, usınday marshrutkalar júrip turǵan. Oraylıq bazarǵa jetip alıw dım da qıyın emes. Usınday orınlarda dım jaqsı qılıp fundamenti quyılǵan. Eki etajǵa arnalǵan, qátelespesem. Áne, usınday qáleseńiz bir etaj, qáleseńiz eki etaj qılıp salıp alıń degen jer orın satıladı. 210 million som payǵazı bar, minekey. 90 kodı menen 577 28 88 nomerine baylanısıw arqalı siz usı jer orındı satıp alıp, gerbish óriw islerin baslap jiberseńiz de boladı. Jaqsı jerinen, jaqsı orınnan jer ornın usınıs ettik. Videoǵa layk basıp, jer orın izlep júrgen, usınday óriwge tayın izlep júrgen adamlarǵa jiberip qoyamız. Keyingi usınday qolaylı bahadaǵı jaqsı orınlarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.